Obstruction، شنو اول شيء يجي ببالكم يعني تسمون intestinal obstruction؟ يعني شنو قصدك؟ يعني شنو intestinal obstruction؟ شو يصير يعني؟ هو obstruction. Obstruction. اما يعني Colic pain. Okay، بس يعني هو شنو يعني؟ صح، بس هو يعني صح مثل ما قال انه mechanical obstruction او ممكن ما يكون mechanical obstruction. هو dynamic ولا؟ زين، قبل هم نبدا، انه منو يفكر فد symptom يصير بال intestinal obstruction؟ Distension. صح، abdominal distension. بعد؟ ممكن shock، septic shock او hypotension. Septic shock، صحيح، اذا صار complication، constipation. بعد؟ Post operative. Post operative. ممكن يكون complication cause of يعني adhesion، صح؟ Okay، هسه مثل ما قالوا abdominal pain، قالوا distension، قالوا بعد؟ Vomiting. Vomiting، صح، صح. نشرح intestinal obstruction. هو طبعا emergency condition that require identification and intervention. اكو نوع من intestinal obstruction، mechanical pseudo obstruction. طبعا احنا راح نركز على ال mechanical اكثر لانه هو ال most common واهم واحد. ال mechanical يتقسم الى خمسة انواع. خمسة انواع. النوع الاول هو ال most common، adhesion. ال adhesion هو شنو؟ ال adhesion انه two parts of bowel contact with each other by fibrous band، وتكون سببها يعني operative، داخل ال operation ممكن يصير complication بعدين انه يصير adhesion. ثاني شيء tumor، ال tumor يعني within the intestine ممكن يكبر يكبر يكبر، يصير obstruction، يسد لنا يعني. Intussusception، intussusception شنو؟ هو هاي ال bowel انه invaginate part of the bowel inside itself، يعني يصير invagination وممكن يسوي لنا obstruction. ال hernia، ال hernia كلنا نعرف شنو ال hernia، انه راح يصير protrusion of the bowel through weakness of abdominal wall. Volvulus، volvulus هي انه يصير twisting of the bowel around the mesentery، ممكن هم راح يسوي لنا obstruction. اكو نوع ثاني لل obstruction مثل ما قلنا، pseudo obstruction. Pseudo obstruction ممكن يكون هو شنو pseudo obstruction؟ انه هو okay، هو اكو obstruction بس ماكو mechanical obstruction، انه ماكو فد شيء يعيق ال bowel، بس يعني هو اكو obstruction. يعني ماكو peristalsis؟ ماكو peristalsis، صح، يعني فد منطقه ما بي peristalsis راح يصير بينا obstruction بس مو mechanical. الاسباب اثنين، انه myopathy، انه العضله ما تشتغل، او neuropathy، ال innervation ما يشتغل هذا المنطقه. Hirschsprung disease، طبعا هذا specific condition اكيد اغلبنا يعرفه، انه يصير بالاطفال، بال neonate، distal part of the bowel راح يصير achalasia of the rectum، هم يسموه، ممكن distal part of the bowel يكون خالي من innervation، راح يسوي لنا pseudo obstruction. نجي على ال pathophysiology. ال pathophysiology هذا عندنا ال obstruction، هذا المكان قبل ال obstruction، ال proximal to it. راح يكون اول شيء احنا من راح يصير accumulation of the fecal، راح يصير accumulation، راح يصير distension of the bowel. هاي ال area of the bowel راح يسوي لنا venous compression. ال venous compression هذا ال blood ما راح يروح لل circulation، راح يسوي secretion inside the intestine. من صار inside the intestine راح يزيد ال lumen، يعني راح يزيد ال lumen، راح يزيد ال distension بعد اكثر. بالاضافه الى ذلك راح يصير عندنا loss of water، and whenever there is loss of water there is loss of electrolyte. ممكن ك complication راح يصير عندنا hypotension. طبعا نفس الوقت نفس ال distension our brain راح يصير عندنا ال nerves of this area of the intestine راح يصير triggering، send signal to the brain، and the brain thinks there's problem and we should get rid of it. فهو ايش راح يسوي ال brain؟ راح ي promote ال vomiting center، حتى شنو؟ حتى نطلع المشكله، بس هو راح يزيد الطين بله، انه راح يصير اكثر loss بال water، يعني راح يصير vomiting، secretion inside the intestine، ممكن هم راح يوصلنا الى ال hypotension، shock. Okay، لحد هسه اكو واحد افتح؟ شلون صار distension؟ Distension. متقايل شوي، distension شلون صار؟ Distension صار اول شيء accumulation. of the food. انت راح تاكل، راح يصير accumulation of the fecal. ثاني شيء قلنا انه راح يصير compression كل ما زاد distension راح يصير compression لل venous return اللي ال part of the area of the intestine. راح صار compression، راح يسوي secretion هذا ال fluid inside the lumen، فراح يصير عنده loss of water هم accumulation. Okay، clinical features طبعا مثل ما قالوا، اكو واحد قال abdominal distension، اكو واحد قال abdominal pain، واكو قالوا vomiting، كله صح. طبعا abdominal pain هو اهم واحد، وهذا اللي يسموه clinical cardinal clinical features، انه هاي يعني cardinal signs او features اللي ممكن يجي فيها المريض. طبعا okay، هنا عندنا absolute constipation اللي هو no gas or يعني pass of stool. ال pain، طبعا ال pain اذا كان اذا قال لك periumbilical راح يكون بال small intestine السبب، او اذا كان lower abdominal pain معناها بال large intestine. ال nature مال ال pain يكون colic، with time ممكن يصير diffuse. Severe continuous pain ممكن راح يسوي لنا، ممكن راح continuous pain و severe يكون، ممكن راح نشوف اكثر بال strangulation، انه صار ischemia نتيجه فد condition، مثل ما قلنا hernia. Hernia ما راح تطلع، ممكن راح اكيد طبعا ال hernia راح تلتف، يعني راح يصير فد obstruction، هاي ischemia راح تصير لل blood supply، فممكن يكون يسوي لنا strangulation. Other manifestation، dehydration، مثل ما قلنا انه dehydration يعني راح loss of electrolyte and water. Hypokalemia هم قلنا انه راح يصير secretion electrolyte rich. Bowel sound present، هاي كلش يعني شيء مهم، انه ممكن ال bowel sound مهم، مو احنا معناها هذا obstruction راح يكون ماكو. بالبدايه اكو، لانه ال distal part راح يظل يسوي secretion لل feces لحد ما يصير collapse ويخلص. That distal part transition يعني zone of obstruction. فيعني ممكن يكون ال bowel sound مسموع لحد ما يعني with time ممكن يروح. هاي فقط بال dynamic. الفرق بين ال dynamic وال adynamic هو ال bowel sound، واحده من الفروق. بال adynamic bowel sound absence. بس ال dynamic يبقى موجوده، ليش؟ لانه ال peristalsis موجوده. ال adynamic وال peristalsis مو موجوده، فماكو bowel sound. عشان ال imaging، طبعا انت يعني اجاك طوارئ، شكيت بهذا ال intestinal obstruction، اكيد راح تدز imaging. والله لما سويت ال physical examination وال history راح ندزه imaging. راح ندزه اول شيء X-ray، اكو erect X-ray، بعدين ناخذ supine X-ray، راح ندزه بعدين CT، لانه ال X-ray ممكن يكون مو accurate، مو ممكن، هو على الاغلب مو accurate، ال CT افضل. احنا ايش راح نشوف بال imaging؟ راح نشوف انه ال bowel هذا ال transition يعني ال zone اللي راح تصير ال obstruction، المكان ال bowel proximally راح يكون اكثر من 2.5 سنتيمتر، ال thickness 2.5 او 3. ال distal part اللي هو ال collapse هم لازم نشوفه. Okay، هسه هذا شنو؟ يسموه erect X-ray. هذا اذا احنا شكينا انه هذا ال condition صار perforation نتيجه distension هوايه، ممكن يكون اكو gas under the diaphragm، فال erect X-ray ممكن يبين لنا مكان الغاز اللي هو هاي ال diaphragm، وهذا المكان الاسود هو شو اسمه ال air. واكو conditions اخرى مثل cholecystitis، perforation، راح يسوي لنا air يعني under the diaphragm. شو كان اسمه هذا؟ Okay، هسه ال supine X-ray، ما عليكم سنايبر. اكو فد، مثل ما تشوفون، اكو فد thickness كلش هوايه اكثر من 3 cm. طبعا هذا supine، مو هو واقف، هو نايم، اخذنا ال X-ray، فاذا تشوفوه كلش كلش يعني كبيره، فيعني مو شو صار هسه. Okay، هسه نجي على ال CT. ال CT قلنا، مثل ما قلنا، انه ال CT هو more accurate. Okay، فهنا الحلو بهاي الصوره انه هو يبين هذا ال section وال slide، راح نشوف ال شو اسمه ال proximal part اللي هو كلش distension، نفس الوقت transition zone، بنفس الوقت اذا نمشي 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 راح نشوف اكو collapse. كلها بنفس المكان. هذا الصوره يعني مثل الكمبيوتر. هاي another case، راح نشوف انه ال bowel كلش distension. طبعا اكو فد شيء اسود اكو من جوا، يعني اذا منتبهين فد شيء انه ال patient نايم، فال fluid لازم يجوا مال ال intestine، فهو هيك يطلع، بس هي ال intestine هاي من هنا لهنا، فلازم تشوفون اكثر من 3 سنتيمتر. Okay، نمشي ننزل بعد جوا قطعه اللي هو نفس ال patient حتى ندور ال transition zone وال collapse. ننزل لي جوا، راح نشوف اكو هنا، هاي التكمله، راح نشوف اكو هنا فد شيء صغار، هاي transition zone. Okay، ننزل بعد اكثر، راح نشوف انه اكو collapse، هذا ال collapse كله شو اسمه ال colon صار collapse. Okay، ال management شنو ممكن اسوي له؟ انه اول شيء drainage of gastro، مثل ما يقول بيلي، يعني ال gastrointestinal drainage via nasogastric tube، nasogastric tube تسوي له drainage، fluid and electrolyte replacement كلش مهمه. Resuscitation تسوي له لانه هواي هواي فقد مي و electrolyte. Relief of obstruction، surgical treatment is the most important intervention احنا ممكن نسويه. Okay؟ That's it. يعني احد عنده سؤال، شيء ممكن اجاوب يعني. زين، هو احنا هم يساعد septic shock؟ Septic shock اكيد ممكن. ممكن. ها، مو احنا مثل ما قلنا انه اكو obstruction واكو fecal بنفس الوقت، بال colon شكو اكو بكتيريا، فهاي البكتيريا ما راح تتجمع، ممكن راح نتيجه ال perforation، نتيجه distension ممكن يسوي perforation، فهاي البكتيريا ممكن تروح لل blood circulation، تسوي لها septic shock. يصير perforation؟ اي، ممكن يصير complication اخر. ممكن يصير peritonitis، صار perforation، بكتيريا تطلع. ممكن شنو؟ Peritonitis. Peritonitis اكيد يعني ممكن. وهي Okay، فممكن يسوي لنا تروح لل circulation، تسوي لنا septic shock. هاي بحالة ال severe. اكيد severe لانه هو perforation. بعد سؤال، شيء؟ يعني سو بس surgical يفيد، surgical. يعني مو obstruction كامل، partial obstruction. اكو نوعين من ال mechanical، partial واكو absolute. Okay، فممكن يعني ممكن relief without يعني intervention. ال surgery ممكن نسوي early، شوي delay surgery، يعني شنو indication for early surgical intervention؟ Strangulation. واحد من على شيء. ممكن اذا strangulation. اللي هو احنا عندنا مثلا ال pain، اذا رجع لل dynamic.